I wouldn't like to be a butcher. Swn i ddim yn licio bod yn gigydd. Swn i ddim yn licio bod yn gigydd. Swn i ddim yn licio bod yn gigydd. Fair play to them for coming so early. Chwarae teg iddyn nhw am ddod mor gynnar. Chwarae teg iddyn nhw am ddod mor gynnar. Chwarae teg iddyn nhw am ddod mor gynnar. I always wear striped socks, even in the office. Dwi o hyd yn gwisgo sanau streipiog, hyd yn oed yn y swyddfa. Dwi o hyd yn gwisgo sanau streipiog, hyd yn oed yn y swyddfa. Dwi o hyd yn gwisgo sanau streipiog, hyd yn oed yn y swyddfa. Cadair Idris is the highest mountain. Cadair Idris ydy'r mynydd ucha. Cadair Idris ydy'r mynydd ucha. Cadair Idris ydy'r mynydd ucha. How blind is Mr. Magoo? Is he completely blind? No. Pa mor ddall ydy Mister Magoo? Ydy o'n hollol ddall? Nac ydw. Pa mor ddall ydy Mister Magoo? Ydy o'n hollol ddall? Nac ydw. Pa mor ddall ydy Mister Magoo? Ydy o'n hollol ddall? Nac ydw. I was born in the 90s but I don't know why. Ces i ngeni yn y nawdegau, ond dwi ddim yn gwybod pam. Ces i ngeni yn y nawdegau, ond dwi ddim yn gwybod pam. Ces i ngeni yn y nawdegau, ond dwi ddim yn gwybod pam. The vehicle tax has run out. Mae treth y car wedi rhedeg allan. Mae treth y car wedi rhedeg allan. Mae treth y car wedi rhedeg allan. Give blood and eat carrots. Rhowch waed a bitwch foron. Rhowch waed a bitwch foron. Rhowch waed a bitwch foron. I've been paid. Dwi wedi cael yn nhalu. Dwi wedi cael yn nhalu. Dwi wedi cael yn nhalu. Go to the vet and ask him. Cer at y milfeddyg a gofyn iddo fo. Cer at y milfeddyg a gofyn iddo fo. Cer at y milfeddyg a gofyn iddo fo. Max has changed a lot since he died. Mae Max wedi newid lot ers iddo fo farw. Mae Max wedi newid lot ers iddo fo farw. Mae Max wedi newid lot ers iddo fo farw. Is the surgeon wearing his gloves? Yes. Ydy'r llawfeddyg yn gwisgo ei fenig? Ydy. Ydy'r llawfeddyg yn gwisgo ei fenig? Ydy. Ydy'r llawfeddyg yn gwisgo ei fenig? Ydy. They won't shoot. Maen nhw ddim saethu. Maen nhw ddim saethu. Maen nhw ddim saethu. Is there someone in the audience that doesn't speak Welsh? Oes 'na rywun yn y gynulleidfa sydd ddim yn siarad Cymraeg? Oes 'na rywun yn y gynulleidfa sydd ddim yn siarad Cymraeg? Oes 'na rywun yn y gynulleidfa sydd ddim yn siarad Cymraeg? Can the size of the helicopter be a problem? Yes. Ydy maint yr hofrennydd yn gallu bod yn broblem? Ydy. Ydy maint yr hofrennydd yn gallu bod yn broblem? Ydy. Ydy maint yr hofrennydd yn gallu bod yn broblem? Ydy. In 3 days, the bird will have left the nest. Ymhen 3 diwrnod, fydd y deryn wedi gadael y nyth. Ymhen 3 diwrnod, fydd y deryn wedi gadael y nyth. Ymhen 3 diwrnod, fydd y deryn wedi gadael y nyth. Is she crying? No, she is just laughing. Ydy hi'n crio? Nacdi, chwerthin mae hi. Ydy hi'n crio? Nacdi, chwerthin mae hi. Ydy hi'n crio? Nacdi, chwerthin mae hi. Were they caught? No, they were very lucky. Gathon nhw eu dal? Naddo, fuon nhw'n lwcus iawn. Gathon nhw eu dal? Naddo, fuon nhw'n lwcus iawn. Gathon nhw eu dal? Naddo, fuon nhw'n lwcus iawn. Are they the ones who will be singing? No. Nhw fydd yn canu. Naci. Nhw fydd yn canu. Naci. Nhw fydd yn canu. Naci. Helen's van has been stolen. Mae fan Helen wedi cael ei dwyn. Mae fan Helen wedi cael ei dwyn. Mae fan Helen wedi cael ei dwyn. This room is bigger than the other. Mae'r stafell yma'n fwy na'r llall. Mae'r stafell yma'n fwy na'r llall. Mae'r stafell yma'n fwy na'r llall. Why don't you phone him to explain? Pam na nei di ffonio nhw i esbonio? Pam na nei di ffonio nhw i esbonio? Pam na nei di ffonio nhw i esbonio? I think that these are better than those. Dwi'n meddwl bod hein yn well na heina. Dwi'n meddwl bod hein yn well na heina. Dwi'n meddwl bod hein yn well na heina. Don't go through it. Paid â mynd drwyddi hi. Paid â mynd drwyddi hi. Paid â mynd drwyddi hi. What would you do if I gave you a duck? Be fysa ti'n neud taswn i'n rhoi hwyaden i ti? Be fysa ti'n neud taswn i'n rhoi hwyaden i ti? Be fysa ti'n neud taswn i'n rhoi hwyaden i ti? Where will the film be filmed? Lle fydd y ffilm yn cael ei ffilmio? Lle fydd y ffilm yn cael ei ffilmio? Lle fydd y ffilm yn cael ei ffilmio? We forgot to thank her. Anghofion ni ddiolch iddi hi. Anghofion ni ddiolch iddi hi. Anghofion ni ddiolch iddi hi. Everybody know that Sinatra had blue eyes. Mae pawb yn gwybod bod gen Sinatra lygaid glas. Mae pawb yn gwybod bod gen Sinatra lygaid glas. Mae pawb yn gwybod bod gen Sinatra lygaid glas. No one knows where he was buried. Does neb yn gwybod lle gath o ei gladdu. Does neb yn gwybod lle gath o ei gladdu. Does neb yn gwybod lle gath o ei gladdu. They say that it was a fox. Maen nhw'n dweud mai llwynog oedd o. Maen nhw'n dweud mai llwynog oedd o. Maen nhw'n dweud mai llwynog oedd o. It would be easier if you pronounced better, wouldn't it? Yes. Sa'n haws 'sa ti'n ynganu'n well yn bysa? Bysa. Sa'n haws 'sa ti'n ynganu'n well yn bysa? Bysa. Sa'n haws 'sa ti'n ynganu'n well yn bysa? Bysa. I enjoy living here despite the view. Dwi'n mwynhau byw yma er gwaetha'r olygfa. Dwi'n mwynhau byw yma er gwaetha'r olygfa. Dwi'n mwynhau byw yma er gwaetha'r olygfa. You'll have a shock when you'll see the car. Gewch chi sioc pan welwch chi'r car. Gewch chi sioc pan welwch chi'r car. Gewch chi sioc pan welwch chi'r car. They believe that I sell books but I don't. Maen nhw'n credu bod fi'n gwerthu llyfrau, ond dwi ddim. Maen nhw'n credu bod fi'n gwerthu llyfrau, ond dwi ddim. Maen nhw'n credu bod fi'n gwerthu llyfrau, ond dwi ddim. I thought that you were taller than your brother. O'n i'n meddwl bod ti'n dalach na dy frawd. O'n i'n meddwl bod ti'n dalach na dy frawd. O'n i'n meddwl bod ti'n dalach na dy frawd. It's them that should complain. Nhw ddylai gwyno. Nhw ddylai gwyno. Nhw ddylai gwyno. Nhw ddylai gwyno. How many times have you spoken to her since she died? Only once. Faint o weithiau ti wedi siarad efo hi ers iddi farw? Dim ond unwaith. Faint o weithiau ti wedi siarad efo hi ers iddi farw? Dim ond unwaith. Faint o weithiau ti wedi siarad efo hi ers iddi farw? Dim ond unwaith. They say that the winter will be warmer than the summer this year. Maen nhw'n deud bydd y gaea'n gnesach na'r ha eleni. Maen nhw'n deud bydd y gaea'n gnesach na'r ha eleni. Maen nhw'n deud bydd y gaea'n gnesach na'r ha eleni. It's miraculous that they are still alive. Mae'n wyrthiol bod nhw dal yn fyw. Mae'n wyrthiol bod nhw dal yn fyw. Mae'n wyrthiol bod nhw dal yn fyw. I am sure that you understand somewhat. Dwi'n siŵr bod ti'n deall rhywfaint. Dwi'n siŵr bod ti'n deall rhywfaint. Dwi'n siŵr bod ti'n deall rhywfaint. I have prepared something for the people who won't be at the wedding tomorrow. Dwi wedi paratoi rhywbeth ar gyfer y bobl fydd ddim yn y briodas fory. Dwi wedi paratoi rhywbeth ar gyfer y bobl fydd ddim yn y briodas fory. Dwi wedi paratoi rhywbeth ar gyfer y bobl fydd ddim yn y briodas fory. I know a cucumber that is afraid of cats. Dwi'n nabod ciwcymbyr sy'n ofni cathod. Dwi'n nabod ciwcymbyr sy'n ofni cathod. Dwi'n nabod ciwcymbyr sy'n ofni cathod. I wouldn't want you to fall. Allwn i ddim isio i ti gwmpo. Allwn i ddim isio i ti gwmpo. Allwn i ddim isio i ti gwmpo. Where is the Black Book of Carmarthen kept? Lle mae Llyfr Du Caerfyrddin yn cael ei gadw? Lle mae Llyfr Du Caerfyrddin yn cael ei gadw? Lle mae Llyfr Du Caerfyrddin yn cael ei gadw? Does the ceiling have to be so low? Yes. Oes rhaid i'r nenfwd fod mor isel? Oes. Oes rhaid i'r nenfwd fod mor isel? Oes. Oes rhaid i'r nenfwd fod mor isel? Oes. What is the name of the book that they are reading? Be ydy enw'r llyfr maen nhw'n ddarllen? Be ydy enw'r llyfr maen nhw'n ddarllen? Be ydy enw'r llyfr maen nhw'n ddarllen? I hadn't realized that John was a religious person. Do'n i ddim wedi sylweddoli bod John yn berson crefyddol. Do'n i ddim wedi sylweddoli bod John yn berson crefyddol. Do'n i ddim wedi sylweddoli bod John yn berson crefyddol. We know that they know that you know that I know that you know. Da ni'n gwybod bod nhw'n gwybod bod ti'n gwybod bod fi'n gwybod bod ti'n gwybod. Da ni'n gwybod bod nhw'n gwybod bod ti'n gwybod bod fi'n gwybod bod ti'n gwybod. Da ni'n gwybod bod nhw'n gwybod bod ti'n gwybod bod fi'n gwybod bod ti'n gwybod. There is someone staring at me in the mirror, and I don't like that. Mae 'na rywun yn syllu arna i yn y drych a dwi'm yn licio hynna. Mae 'na rywun yn syllu arna i yn y drych a dwi'm yn licio hynna. Mae 'na rywun yn syllu arna i yn y drych a dwi'm yn licio hynna. I think that these dogs think that they are cats. Dwi'n meddwl bod y cŵn yma yn meddwl mai cathod ydyn nhw. Dwi'n meddwl bod y cŵn yma yn meddwl mai cathod ydyn nhw. Dwi'n meddwl bod y cŵn yma yn meddwl mai cathod ydyn nhw. If I was smaller I could live in a box. Taswn i'n llai, 'swn i'n gallu byw mewn bocs. Taswn i'n llai, 'swn i'n gallu byw mewn bocs. Taswn i'n llai, 'swn i'n gallu byw mewn bocs. You should keep an eye on the machine. Dylech chi gadw llygad ar y peiriant. Dylech chi gadw llygad ar y peiriant. Dylech chi gadw llygad ar y peiriant. I didn't see Mo. Weles i mo Mo. Weles i mo Mo. Weles i mo Mo. If the bridge was wider, it wouldn't be so narrow. Tasai'r bont yn lletach, 'sa hi ddim mor gul. Tasai'r bont yn lletach, 'sa hi ddim mor gul. Tasai'r bont yn lletach, 'sa hi ddim mor gul. Would the 31st of January be more convenient? Fasai'r 21 o Ionawr yn fwy cyfleus? Fasai'r 21 o Ionawr yn fwy cyfleus? Fasai'r 21 o Ionawr yn fwy cyfleus? It's bears that mostly come here. Eirth sy'n dod 'ma gan fwya. Eirth sy'n dod 'ma gan fwya. Eirth sy'n dod 'ma gan fwya. I think that you are the tallest in the room. Dwi'n meddwl mai ti 'di'r tala yn y stafell. Dwi'n meddwl mai ti 'di'r tala yn y stafell. Dwi'n meddwl mai ti 'di'r tala yn y stafell. I didn't cry, did I? Nes i'm crio, naddo. Nes i'm crio, naddo. Nes i'm crio, naddo. We are glad to hear that they have decided to leave the village. Da ni'n falch o glywed bod nhw wedi penderfynu gadael y pentre. Da ni'n falch o glywed bod nhw wedi penderfynu gadael y pentre. Da ni'n falch o glywed bod nhw wedi penderfynu gadael y pentre.